nkila ko sallallahu alaihi wasallam ala be yan fokila ni mumino ye membe ta soto hanya ala singo le taki woto ni e singo taki walla ila bagaso bote bulu a jolonta banko kan way Ahmad Tidiane ye singo taki walla jio bonte bulu asa bulo ke jio nyuto ten aya susa nya dala he tawhid problème obiji ايش احمد تيجان ايش سيرين بامبا ايش شيرين بامبا ايش احمد بدوي تملا من نيت مو تكيله في تبويلا بركه سيرين توبا بركه احمد بامبا بركه احمد تيجان بركه احمد بدوي هذا الشرك يسي مو تكي ولا في اشرف سبحان الله نيم فمبرما ولا شافوا لا اله الا الله نيم فمبرما افلنتي عليه برجي باسفي baraji kilimo wala mu ila sinta kiro baraji fulan nyamo ye ala men kumanti bari te kata jumale ko modi sufiyo iko woliyo mo membe la rid kamuru te ko wala kumandi in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawm al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir Allahu akbar ala men tankala men bunyala la ilaha illa allah nyongo man soto la ilaha illa allah anyongo man soto fenne takanya ni kanya ya no nyola fenfe me soto la ilaha illa allah la ma'budu bihaqqin illa allah ala muta ikana jija wala sab la ilaha illa allah feloro kenka kuma kama men foye ibn hazm ako la ilaha illa allah wala mu fin kongoti men warta fin ko nkila fongole ofu wala mu fin kongoti men warta fin kongol beti atala mu fin kongol be nya ton koti atala mu bela barakari ngoti ala barajul warta beti kafu la ilaha illa allah ya kafundi la sonno bokono ibaraka ni la ilaha illa allah harful memba kono harf kilimtije miyalon ko harfu shafawiyya harfu dol bije woka bo kangole kono dolu kabo da santo ma fangala dolu duma fa ma fangala dolu karadandangol la dolu nengo dato dolu nengo tema dolu nengo karadandang la harfu dolu asiyata bu kabam bar la ilaha illa allah ya jube kuma kandin harfu man tara kono harfu men kabo da pluflul komi nyibe fin kongo ke la molke daji akajija la ilaha illallah isa fono idama njija isa momo sakoto isa la ilaha illallah fono inongo damaleka ji akasele ida kono ilani shafatain da tulufulo ibuka jija wala kotomu hani yibe kafole kono ise ala fin kongo ke barajo men warta barajo beti mota kalamu kana wala mu la ilaha illa muhammad barni ko subhanallah mol kalo ne ko ite subhanallah lifu katu baun harfu ba men bije ilani da tulufulo di kana kinyo mane alhamdulillah mol kalo ko ika fin kongo leke katu mim bije mim ibuka mim fono fasa trajin da tulufulo yena kinyo mane Allahu akbar ba da tuluful kana ki jomanne abuka fono foyeke bar la ilaha illa allah ndajube da tuluful buka na kinyoma la ilaha illa allah da tuluful buka na kinyoma isa fono kullo to kono inila wili million keme ibe ka foko no bang ida mabe tamari bang ibe lar ngila bu kono bang ameta transu ameta la wala la ilaha illa allah ni la ilaha illa allah shurut al-lisat ila la ilaha illa allah kana tinya fulan ka fulan ila la ilaha illa allah kana tinya ni ila kola dirola wala sabun kila ko man qala la ilaha illa allah mukhlisan min qalbi dakhala al-janna ni momo ko la ilaha illa allah abi khalasir ngala sonno mokono abi dunal janna kay sabaro fa ngote kino la fo la ilaha illa allah sene afudo wala ilaha illa allah wala mutawhidoti wa tawhidote sotono la sabar batanno sabaro yamuta
sabaro la ñaaton ko fo mu tawhido le ken talandi tawhido le asabi ke ben kila falale